Hello everyone, lamsokha nongno tinini kwtal video. Tabuk khe ang para thangna hinwi ongkhor phaikha, mane para o thangkha phaikha se. So aboni bagwi kisa video khai nongno phunuk siwano hinwi uansukmani. Hwnkhe norok bo video no choyasak nai tongdi, paithak jora nai video no chajak khe like rok khai laidi. Hwnkhe tabuk khe ang ko thangte thangte Nagarjala sogwi bus kakha. Hwnkhe tabuk phung se siri kisa, phung aisi siri yakho mane wngkhana like 9 rok wngkhana. Tabuk khe mwktwi aswk swrang ya kubla. Ang datin bachai thangmani tini, datin phungo bachai ready mai rok chai thangna hinkhe ba. Datin bachai mani aboni sori rok swrang ya khuda, mwktwi rok swrang ya khusi khe mwktwi se phai tong phiko. Hinkhe ko da khe bus rok start wngkha. Bus o borok kwrwi only three person se, khoroktham. Hinkhe saimano norok borok kong mane no borok lama bathai passenger narangnai nanai. Hinkhe aboni bagwi kisa late wngnai. Ta khe thang thang top khe kono kok kwrwi. Ta khe lam rwkha. Senpolo soikha. Hwnkhe naidi ani mwkhang norok nuk tongkha na. Onek mwktwi phaijakmani kono kosto mosto vlog bo khaina muchungya, tabuk khe nokno phunuknai hinwi uansukma ba kisa khaisina hinwi vlog khaimani. Tei tamle khaisinai ba mwktwi phaijak phano khaima tongo ta. Tabuk khe ko ani first partner, not life partner, seat partner se. Tamoni naidi. Life partner ya, seat partner se. Chwla se hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk bo mane ang bai aswk phaikha, hwnkhe tabuk ko mwktwi phaijak tongtwtwi tongtwtwi no videos rok shoot khai thangkha. Hwnkhe ko hani partner ongkhor thangkha. Takhe ang saichung, bye bye, nwng thangsidi. Ang saichung teisa imango kwlwgwi mwktwi thuthuwi thangmanai ta enjoy khai. Phungni chiri watwi bo wai tong khe ma waya, mane weather kahama hwnkhe ba enjoy khai saichung no thango ta ko atung tung khe bachawi video khaio. Hwnkhe hai thangte thangte tei masa khoroksa life partner, ai life partner ya, not sorry, seat partner malaikha, o borok ta ano solchi naila. Ano no khotai rok theper khe same same se nai. Naila nahar tong tiri bo sano. Yang masuk kun saliya video khai tongkha. Ta thangte thangte soikha ko omo khe Sipahijola ni zoo o soikha. Mane kisa bolongo ta. Hwnkhe ang bo mwktwi phaide twi no video rok khai nongno phunukna hinwi try khai tongo. So norok video rok naithok khe like rok ridi dada tabuk no. Tei subscribe rok khaya kho hwnkhe khai rijadi. Takhe sogite sogite thang tongo. Nobar bai sip sip thanda khai. Hwnkhe tabuk khe koro ani seat partner ongkhorjak kha. Boni nong malai khana. Hwnkhe bye bye bono bo. Paikha ang ani imango kwlwgnai teisa. So tabuk khe thangte thangte tei khoroksa ani third seat partner malaikha. Ang naharwi tang uansuk tongna, o chwrai tamo aswk camera rok twi tongkha, video rok khai tongkha hinwi. Tabuk khe kok kwrwi ani kam khai tei bari ang khai thangani. Tei mwktwi phaimani bo ta sase sai hamlailiya. Mwktwi phaimani phaimani. Haise maliya tamswk mwktwi phaikha gari kakhe. Teibo mwktwi phaio nobar thanda thanda khwnangkhe tei mwktwi phaio. Tabuk khe Bisramganj station sokphaikha. Nongkhe jangkhe Bisramganj ni chikonchi station. Hwnkhe mungkhe Bisramganj ni bazar start wngkha. Yang twi hwnkhe straight lama thangnai Udaipur lama. Hwnkhe tabuk khe Bisramganj o mane bathak pai gari ongkhorwi pai. Oro Bisramganj ni vegetable market o kisa hapkha. Tangwi hwnkhe oro masong bo tongo hwnkhe ba borok baksa bazar khai nogo thangsinai hinwi kisa bathagwi oro bazar o gurui tongmani ta. Hwnkhe norok bo naidi, mo khe Bisramganj ni bazar, vegetable market hinjago ta. Tabuk oro manwi rok paibaite paibaite kisa misti rok chana muchungkhe misti rok paiwi paidrop se. Watwi se cheng serjak kha, nokha bo tamjani bangkha sido, watwi mang, watwi mang. Hwnkhe ang khe Bisramganj ni ri dogan rok haiphano tini khe habliya jora kwrwini bagwi. Yang bwskang twi hwnkhe Udaipur lama, yang twi hwnkhe to Sonamura lama. Je Bisramganj o tongnai rok to borok to saimanai obviously Bisramganj area side ni. Jorsi norok bo Bisramganj area ni theka video rok nai tongkhe norok comment khai sidi Bisramganj ni hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe ko nogo thang tongo local abo BMW gari kawi hwnkhe yango nokha chumui nokha kosom bo chumui riphik tongo ukuluk twi hwnkhe ta khe para soikha. Nobar bo sip sip tini nobar kotor phaisinai. Watwi waisinai tini kaham kheno. Ang se bahai khe phiroknani abo se uansuk tongo, bahai khe phirokna mano maya watwi wakhe. Bahai khe phiroknai hino. Nalo nobar bo. Bangmani bangmani tamjani wngkha. Ang para phai hwnwi nobar phaikha. Kaisa malaiya naila. Oma ma. Nobar bangsukha belai kheno gari sero se doi maya wng tongsio aswk nobar phaikha. Hinkhe omo hinkhe chini parani chikonchiya bazar. Hinkhe oro mane sarik sarik chini bazar wngo chini parani. Para kaisa bazar hinkhe ba chikonchiya no. Hinkhe tabuk khe thang tongo para o. Naila naila tamo aswk nobar phaikha oma ma. Ang bahai khe phiroknai hino abo se ang kabo chinta khlai tongo puila. Bahai khe ang phiroknai. Hala nobar bangmani mamai o ma. Tabuk khe omo khe chini para mane chini nok thangma lama mo hinkhe. Wadi phaka, wadi phaka, wadi phaka. Tabuk khe para sokphaikha, hinkhe tabuk para sokphai watui o, watui o, watui bisingo kharna phaisio, watui chwng kharwi nang sokphaikha. Hinkhe tabuk ang kheto bwkhak thang tongo oro, babu chwng oro ali sar tongo watui o se. Tabuk naikhe naikhe sa sini khaimani, tei khe ali sarmani, o ayang hayung se ali sar tongo. Tabuk naikhe na kisa. Nang phunukmani hai tongdi. Bara phai ang tak sari ko thang phirok pinai. Hingke khana college rok tongo hingke ba. Ang haino ko bazar jora phaima se lai lai phaikha haino phaikha phaikha lai phaikha ban sini. Dada gade, dada gade, dada gade. Hingke komo. Hai hello hindi. Hello. Nida sing thang tong ma lama rini klai ma tong yang lama mura. Lama rini kasle klai ke. Kasle wan nai hindi do. Hingke ma himsene. Lama siya koro anu khorang khladi do. Hingke sin bukre twi bangkha wate o yaphuru twi kong mani. Wate bai twi. Twi phai twi bangkha. Ar kari sal tongo. Ya thangani. Jara. Babu jatha. Wate ase. Phai wate phai yang siwan hari yang hati tola hari. Hindi. Aste aste hindi. Tam sari tu hai sa nung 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 ni. Tak thang tong. Kheto tei thang tong khe kheto. Kheto. Choka tong oro. Kheto. Thang tong. Tei bawi khwtang tong. Tabuk khe oro yango borok baba song ali sar tongo. Hingke naithok khe mo yang left side ni hingke baba, yang right side ni hingke dada, hingke jetha borok oro ali sanani bagwi prepare khai tongo. Ang bo mane khai khe mo, ang tini phirokna nango hingke ba kisa dress rok bo tamo hingke bo ongkhorliya, ang khe nai tongkha kisa haino. Bo khe jetha, bo khe ali sar tongkha, hingke ang bo kisa hai nai tongkha, bongni watui o se ali sar tonglai khe ba bwswk hard work rok. Obo hwnkhe chini nokni sobsoi soitan borok. Bo mai chana se 1 hour nango. Bo phunai se mai cha chao naila. Je bo hwnkhe boni kwkwi bo torkhe soitan wngnai. Hwnkhe bo hwnkhe thang tongo ang bai naidi. Tabuk khe ang Bisramganj o sokpai phika, phirok kiphil tong phika ta nokni. Hingke boro bus bo mankha, hingke tabuk khe ang Agartala teisa kiphil tong phiro. Hingke tini ni bagwi aswk nung sinai norok jodi se video rok naithok jak hingke ba like tei subscribe rok khai di. Hingke norok tabuk phano ani channel no subscribe khaya kho, hingke subscribe khaina sidi. Hingke tini ni bagwi aswk nung sinai, malai phinai norok bai teisa video kwtalo. Hingke hambai belai kheno norok video naithok.